Hkungga madu ngwipyaw kabu gara mai ai, chyeju wunli hpring tsup ai, chyoi pra ban sa ai laban nhtoi rai u ga, ngu nna, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta e kalang bai nu wa ni hpe shakram yu nngai re ai. Shaning nnan na shawng na shata na nambat lahkawng bat de e anhte du shang wa saga ai re. Kau na gaw January shata hpe e anhte gaw shaning ningnan ladaw hku na naw anhte hkam sha let rai nna, i Happy New Year, grai na naw shada da naw mai shakram ai ahkying aten rai nga mali hte maren, hpaji ninghkring ni tsun ai gaw, kalang lang gaw Happy New Year ngu nna gaw anhte grai na shada da grai na shakram hkat ai da. Rai timung, kalang lang anhte n dum taw gaw, anhte a sanggawm sa lam hta e Happy New You, kaja wa nan nang ngai anhte a na sanggawm sa lam hta e, ningnan tai ai i myit jasat hte, ningnan tai ai sanggawm sa lam hkrang shala ai lam hte rai nna, prat hpe gaw gap nga ga ai i ngu ai hpe e, law law lang anhte malap chye ai. Hpungtang hpaji sara ni tsun ai gaw, New Year resolution hpe e, shaning dingsa kaw nna shaning ningnan de galai shai wa ahkying aten hta shinggyim masha ni grai myit ai. E, dai ning shaning nnan hta e jang chyawm gaw, ngai ndai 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 ni hpe koi nna, e, ndai ndai ni hpe chyawm gaw galaw sa wa na re, ngu nna aking agang myit da ting nna sa ni wa, shaning nnan a bat lahkawng daram rai sai nga jang, 20% ram bai pyuk mat ai da lu yaw. New Year resolution hpe galaw hta e. Ya dai hta anhte marai gade lawm nga kun jaw gaw, n chye le, i ngu mi u gaw, yang gaw IKBC hpe gaw ya dai ni, myit sha anhte kahti galai hti ma wa ahkying aten hta e, kasa Pawlu gaw Hkristu hta masha ningnan tai ai lam hpe shi jahta wa aten hta e, na atsam, nye atsam hte n galaw ga, ngu ai hpe shi ga saw. Dai rai majaw, Hkristu hta e shani shagu na a sanggawm sa lam hta e htinglu htinglai ai ni tai na matu da, dai mungga hpe gun ai kasa rai nga ai anhte ni Karai Kasang a chyeju hte nanhte hpe shadut jahkat nga ga ai. Kraw dung nsen kaw na i, e, dai ni nang ngai anhte galai shai lu ai ngu lam ndai gaw, anhte a majaw n re law, Yesu Hkristu anhte a na sanggawm sa lam hpe galai shai ya lu na matu, yubak ngu ai hpe shabyin ai Satan a ga madat ai madang kaw nna, anhte hpe mawai hkrang shaw la nna, shi hta hkrung ai ngu ai lama n nga dam ai rai yang, dai rai majaw shi mungga hta tsun ai hta i, myit sha anhte hti ma wa, 2 Korinhtu laika daw kaba 5 hpe anhte hti mat ai rai nga. Hkristu hta e marai langai ngai rai nga teng yang gaw, dai wa gaw ningnan hpan da ai wa re. Dingsa hte gaw lai mat wa sai, let it pass. Ngoi de anhte la hti ga i, let bygone be bygone, gone with the wind nga i ngu mayu gaw, anhte a na sanggawm sa lam hta e kap nga akyang lai len dingsa ni hpe gaw shalai kau dat sanu, hkum lahpawt taw u. Dai lam hta e Hkristu ngu ai lam hta hkrung na matu, shi hku na n-gun jaw taw nga re ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni mungkan hta anhte pra ahkying aten hta da, you have to remember three C re ai da. Mungkan ngu gaw, it will always be, nambat langai na C gaw, challenges. Dakat nga ai lam ni gaw galoi ma hpring kabrat nga na ngu hpe, nang ngai anhte dum ra ai. Challenges ngu na sa wa aten hta e, anhte hpe e, dai hpe lai kawt ai shaloi, mai kaja lam de e shabyin ai mayak ni anhte hta e nga chye i. Maga mi de e jang gaw, challenges nkau mi bai jaw, anhte hpe e tang pyaw shalai nna, hkum shan na myit marin ai lam hta e, hkan galu mat na matu anhte hpe e, gai rai na i, gai ngan rai na me anhte hpe e, gang taw nga ai, agung alau lam ni law law nga chye ai. Whatever challenges, whether it is good or bad, mungkan masha ni gaw dai lahkawng hpe gara hku timung hkrum kadut mai baw re ai. Dai gaw e nang ngai anhte myit n mai kanyung mat ai. Ya mungkan hpe e maram taw nga ai masha ni a group ni law law nga kaw na i, Eurasia Group ngu ai langai mi nga. Eurasia Group ni gaw 10 possible risks in 2024 nga na shanhte tsun ma ai i. 2024 na matu mungkan masha ni anhte sadi maja let ai na hkrung ra ai mayak lam 10 nga ai da. Langai mi gaw US mungdan re, mungkan masha shagu gaw US mungdan gaw hpe ning nga na yu taw i. Dai hku na yu taw nga ta, US mungdan gaw shi manghkang hte shi dau la taw ai re da. Dai ni galu galang ngut n tsun sana i, US mungdan na mung masa lam ni gara hku byin ai a marang e sut masa lam hta gara hku byin taw nga ngu anhte hkam sha ra i. Dai majaw dai ni na US mungdan na manawt gaw mungkan a na manawt hpe e woi sa wa na rai majaw, own problem of US i, US shi hkrai shi dau la taw nga ai ndai mayak manghkang lam ni hpe e, ya dai ning 2024 nga yang gaw anhte election zawn re ni nga wa na i, mung masa lam galai shai wa hta e, mungkan masha ni a na nga pra masa lam ni shift nga i, mai galai maw wa lam ni nga. Dai hta e anhte gara hku pra na, nang ngai anhte Hkristan ni gaw mungga hte nhtan shai hku na masa lam ni mi prut pru wa rai timung, mungga hta mani dai ni n galai sha ai mungga hta anhte gara hku hkrung na ngu hpe e, sadi ra na lam hpe sadi jaw nga ma ai. Nambat lahkawng gaw Middle East re i, Middle East ngu na tsun wa ahkying aten hta ya dai ni Israel hte Palestine byin taw nga ai majan ndai gaw, mungkan na manawt langai mi hpe e n sang daw yang mai galai shai maw wa, n sang daw yang nambat masum mungkan majan hpe e mai shabaw dat ai gaw, ndai majan kaw re ai. Dai rai ai majaw, ndai hpe e hpaji mu nu kaba ni gaw grai sadi let rai na i, diplomacy, သံတမန်ရေးရာ hku na ma shanhte grai na sadi maja let na shanhte jum taw nga ngu gaw, dai zawn e mabyin nga. Di a nhkan ni mung masa lam ni, amyu, ndai shada da mungdan ni n hkaw hkat wa ahkying aten hta e, kaba dik ai, sawng dik ai, majan kaba ni mai byin wa ai rai majaw, dai lam hpe e challenge langai hku na mu ai. Nambat masum hta gaw, Europe kaw byin taw nga Ukraine hte e Russia na majan, ndai mung grai sadi ra majan langai mi kaw lawm ai i, shanhte na internal problem re mi nga tsun taw timung, ndai mabyin ndai gaw n sang daw yang mung, Russia maga tsap ai, Ukraine maga tsap ai ngu hta grau nna, Europe mungdan ni law law na sut paga yum ga lam hte seng ai gaw, nga pra masa lam ni gaw Russia hte Ukraine kaw ma grai na seng taw re ai majaw, ndai majan hpe nambat masum hku na sadi nga ma ai re ai. Nambat mali gaw, mungkan masha ni a na myit marin ai lam e, jai lang mayu ai lam ni hta e, n htum n ni hku na me e, zingri zingrat hkrum taw nga shingra re ai. Dai hta e minerals, ya ga shaw anhte Jinghpaw mung kaw lai sai ahkying aten hta manu maka san seng ai hka ni ntsin ni hpe anhte ja lu na loi ai. Ya dai ni gaw chemical grai sawng ma wa i, rare earth zawn re ni hpe n daw n hta htu ma wa ai, shing rai jang hpun maling mala ni hpe i, anhte jahkring jahkra na nga pyaw ai lam hta e jai lang na arung arai ni hpe shapraw na matu shanhte kam mara di na di ai, ja nhkun ni manu maka di ai, dai Jinghpaw mung na mabyin masa re, dai zawn e na byin taw gaw, nambat masum mungdan ngu na tsun ai i, matsan ai mungdan ni hta e law law ndai mabyin ni gaw, shingra du hkra ladaw hpe i manu maka ahtu hkra gaw, mayak langai mi hku na mu wa re ai. Nambat mali hta gaw hpabaw bai rai maw wa ta nga ya, nambat manga de gaw hpabaw re nga, El Nino. Shingra hpe e akying akang zingri zingrat ai marang e, 2024 kaw e another El Nino ngu ai i, ngu mayu gaw, apu lai kaba mungkan kaw bai byin na re ai. 2023 hta e world record hku na mungkan gaw 1 degree lum ma wa. Ya kalang lang ai jang i, anhte ni grai kashung ai law nga jang, ya dahpawt sha nang gaw chyi mi sharawt dat ai i, shwe hkan na 68 kaw anhte tawn da rai nga, timung dai ni shinggan de i minus rai taw re ai majaw, anhte kachyi mi 70 ram sharawt. 1 degree ngu gaw, manu maka i shai ma wa mabyin re. Mungkan ting na 1 degree, ndai kahtet ai lam tsaw wa ngu gaw, ya dai ni anhte hka ni kaw na hkawt mayak ni le i, du hkra ladaw galai shai ma wa ting hta malu masha ni, majan a majaw ya dai ni anhte Myen mungdan kaw e hkai n mai hkai shaprut na matu grai yak ma wa i, shwe hkan ni, hkau hting hkau na, i sun hkau na galaw ni yu ya ndai hten nga yang gaw, anhte manu maka re na i pyaw ra ahkying aten rai nga ai timung, n mai byin ma wa mabyin masa lam ni, dai gaw nambat manga hku na byin taw re ai. Nambat kru hta gaw, uncontrolled AI. Ndai mung mabyin mayak langai mi hku sa, maning kaw na sha hpang ai re lu. Process le i ngu mayu gaw, gaja wa public de du wa gaw, maning kaw na AI ngu hpang ai. Laning mi na a hpang mungkan masha ni gaw hpabaw shadu, ha, ndai hkrit kajawng hpa she rai nga ai. Mungkan masha ni a na ahkang gan da ngu wa, n nga mat ai daram rai ma wa i, AI, AI wa shara la ma wa. Paji soi taw ni na AI hku na soi dat ya hai, gau bai tsawm taw zawn, mahkawn ka jahtuk ai sara myu anhte ngai muk lali kaji kajaw ka chye re majaw le i, nye atsam hte ka chyam yu hpe ngai AI hpe majoi ka dat shangun, e gau pyaw she le wa e mungkan ga gaw. Dai zawn re hta e mungkan masha ni a na hkrit tsang ra langai mi gaw, n jaw n nga ngai idea langai ngai hpe, AI hpe lama shaprut dat shangun ai yang, kadai galaw dat ai pa n chye sha rai na, mungkan na computerized system ni n nga dai ni anhte a na nga pra nga lam hpe n hting n htang byin shangun ai mabyin masa, uncontrol ngu tsun ai yaw, control AI hpe tsun ai n rai, uncontrol. Shinggyim masha ni a na akyang lailen ni hten ma wa, plagiarism nga i ya ga shawn jawng lung taw ni gau chye. Assignment hpe AI hpe sha ap kau di na galaw dat shangun ai zawn re mabyin masa lam ni, grai rai na shinggyim masha ni a na akyang lailen hte nga pra masa lam hpe ahtu hkra machyi ai zawn re mabyin ni nga ai. Nambat sanit hta gaw China na failure. Mawa mung gaw ya grai na rawt jat galu kaba nga ai zawn re timung, ya mawa ni jam jau magang a hpabaw i nga yang, shanhte a na rawt jat ai lam hte rau sha na maga mi de hkrat sum ai lam ni law law byin. Sut paga yum ga lam hta anhte yu yang he rai taw zawn zawn, shanhte hkrat wa lam ni grai nga i. Hpa majaw i nga, lai sai ahkying aten hta e shanhte kaw e de tawn da jak rung ni law law gaw, ndai masha na sut paga yum ga lam hta e chying wa aten hta e, shinggyim masha ni a na nga pra masa madang mung lami tsaw wa, nga pra masa madang lami tsaw wa sai nga, shi a na lahka shabri shabrai hpe mung hkan tsaw ya ra mat. Dai rai majaw, lai sai ahkying aten a Miwa mungdan kaw e manu hpa hpa hte na kun rai mai shapraw rai timung, ya dai ni na ahkying aten hta Miwa mungdan gaw tang htang da daram shanhte manu n hkyam sa mat sai. Mungdan rawt jat galu kaba wa re majaw, lai sai ahkying aten hta e nau n tawn da ai rit kawp ni law law hpe mung shaja ma wa ra jang, bungli galaw manu ma wa re majaw, mungkan masha ni a na htung gaw, kun rai manu hpe gau singsi shara hpe tam ai gaw masha a na htung rai nga. Rai jang gaw, shanhte na kun rai shapraw jak rung ni hpe, ga shadawn Bangladesh zawn re ni, Vietnam zawn re ni, anhte Myen mungdan lama simsa wa re yang gaw, i, anhte Myen mungdan zawn re, lani mi hta e dollar 1, 2 jaw, 3 jaw na, kun rai mai shapraw ai madang de shanhte hpe saw. Dai majaw, Miwa mung a na yak hkak wa ai mabyin masa ndai gaw, mungkan na sut hpaga yum ga lam hta ma, lama ma hku na n hting n htang mai byin ai risk langai hku na mu nga re ai. Nambat matsat hta gaw, high interest and inflation. Manu maka rai na interest rate ni mungdan shagu hta tsaw ai, anhte mungdan sha n re ai. Dai gaw, inflation gaw ngwi chyi hpawng pwa mu hpe shabyin ai. Dai ya na npawt gaw grau na sa ai jang, 2020 ya na, ndai manu maka re i covid ana zinli ahkying ten hta, mungdan shagu gaw tinang a mungdan hpe e, mungdan masha ni jam jau na hpe n kam ai re ai majaw, gumhpraw ni hpe majoi hkye dip shapraw dat ai. Ya anhte ni stimulus check lu ai, majoi lu ai n rai nga. Di a malai American mungdan kaw mung, dollar ni manu maka hpe print kau ra sai i, euro maren sha re, Miwa mung maren sha re, mungdan masha ni hpe, i ndai support bai galaw ya na matu, bai madi wa daw tai ya na matu, gumhpraw wa manu maka dip shapraw da chyalu re ai majaw, mungdan shagu kaw gumhpraw gaw manu maka ayai mat ai. Dai zawn e aten hta, dai hpe bai, lai bai gang jahkrat lu na matu, interest rate hpe sutsaw dat. Ya ndai mabyin masa gaw, i ya dai ni America mungdan kaw gaja wa nta ra ni na matu gaw, nta langai mi hpe madu dat na matu gaw, grai rai na myit yu ra mat ai, i shaning 20, 30 ning a na interest rate ngu ai hpe myit dat ai ahkying aten hta, ndai gaw mayak langai hku na bai cheng nyi ra lam re ai. Dai hta grau na hkrit ra nambat 10 gaw hpa baw re ta nga gaw, wunyu dan naingan ni ngu ai bai praw wa i. Dutiya kaba se ahkying aten hta e wunyu dan naingan nga na lahkawng de mat ai i, Japan hte i Germany ni hku na, shanhte i grai ngan ai na hku hkau hkat ai mungdan ni hku na, manu maka n hkru n shawp ai fascist hte i Nazi ni hpe i shanhte ni galaw ma wa mabyin masa, Italy, Mussolini, dai mungdan masum hku na shanhte grai na pawng di na mungkan majan hpe shabaw. Maga mi de i England zawn re ni, America zawn re ni, Russia zawn re ni pawng di na mahamik naingan nga na shanhte hpaw. Ya dai ni na mungkan na manawt gaw gara de bai sa ma wa ta nga, ya byin taw nga ai mabyin masa lam hta e, kadai ni pawng wa ta nga yang, Palestine ni zawn re, Iran ni zawn re ni, Russia ni zawn re ni gaw, North Korea ni zawn re ni gaw, shanhte a na mahamik mungdan langai hku na byin wa, dai gaw Miwa bai sa pawng wa. Dai zawn e mabyin masa gaw i, mying chyawm gaw rai garai n shamying shi ai rai timung, myit makun ai lam ni gaw dai maga de du ma wa nna, dai ni England hte America hte e, Australia zawn re ni hte kaga European mungdan ni hku na gaw, shanhte a na byin yu ai mabyin gaw maga mi de rai ma wa. Dai zawn re mabyin masa lam gaw, dai ni na mungkan a na shimlum lam hpe e, ahtu hkra machyi wa baw mabyin masa lam ni rai nga re ai. Dai gaw challenges re ai, challenges ni. Dai gaw mungkan mungdan hku na i byin taw nga mabyin hpe, anhte IKBC ni mung ntsa lam, loi sha pa maram da hkrup na matu, ga nhpaw hku na ya manit 10 jan pyi rai sa i, dai hpe tsun ra taw mabyin re ai. Dai zawn e mabyin masa lam hta e, kaga ideologies ni, dai ni anhte a na dinghku masa lam, anhte a na nga pra masa lam hta e, re zawn zawn e na n re ai lam hpe shabyin ai ideology ni dai ni mungkan kaw grai prut ai. Anhte kashu kasha ni hpe hkang zing na matu grai yak ma wa i, gara mung jaw n nga hkrai hkrai gaw rai taw ai mabyin hta e, shanhte mung grai jaw dum law, kalang la anhte hpe tsun wa gaw, "Dad, you don't understand about today culture," hpe nga wa, nhtang de she tsun wa i, dai zawn e mabyin masa lam ni, ya dai ni gaw prut taw nga aten hta e. Dai zawn e challenges pran hta e, another C gaw, how about, you have to make a choice. Lata la lam hpe e dai ni nang e anhte galaw ra na re ai. Mungga hta anhte hpe tsun tawn da gaw, lata la lam shut nna me e, mungkan a labau hpe n hting n htang shabyin ai hpe e, law law anhte hpe tsun nga re ai. Ga shadawn, anhte a na mabyin masa lam ni hpe choice galaw ma wa lam hta anhte yu ga nga yang, shawng ningnan na masha rai nga Adam hte Ewa na prat lapran hta e, choice langai mi, wrong choice, wrong decision langai hpe galaw dat ai a nhkan e yubak ngu ai mungkan kaw shabyin ai hpe anhte dum ra na re ai. Dai hte maren sha, Esau yan Yaku a na mabyin masa lam hta hpe anhte yu wa ahkying aten hta mung, Esau jahkring jahkra na shat kan si ai a nhkan e shi hpu lat aya hpe e shi ya kau ai mabyin masa lam ni nga lai. Dai a na consequence gaw i dai ni na Arab hte i dai na Israela amyu sha ni a na consequence gaw dai ni du hkra naw rai taw nga re ai. Madu Yesu Hkristu a na sape ni kaw na, marai 12 nga kaw na langai mi wa na decision gaw, Madu Yesu hpe wudang ntsa hta shabyin ai Yuda Iskariot na mabyin hpe, dai ni anhte naw mu nga na ga ai re ai. Lata la lam jaw ma wa ni a majaw, mungkan labau kaja ma wa. Mungkan ting byak taw mi rai timung, ngai hte nye a nta masha ni gaw, mungga lam kaw na galoi mung n yit n hprai na ga ai ngu nna dawdan ai masha shagu gaw mana ngu na shadu ai. Noa yan Noa ni a na nhkan e, Dai ni anhte mungkan masha, humanity i, dai ni anhte a na mungkan masha ngu ai na prat pra masa lam ni, dai ni anhte naw grin nga lu ai n re i? Dai ni du hkra rai nna, ja la ai mungkan na maru, amyu myu rai nna anhte hpe e, grai ngan rai gunglau taw nga mabyin masa kaw na ngang kang ai makam ngu ai gaw ahkyak ai ngu hpe e madun ai Noa yan wa ni wa n tai wa i? Mawshe na prat ban de bai anhte wa du ai shaloi, mayam yam nga ai mabyin masa kaw nna, tinang a na amyu sha ni a na prat maka hpe e yu nna me e lata la lam jaw dat ai Mawshe langai mi a na nhkan e, shi prat hkrun lam, shaning 40 ning Miriam nam kaw mi tau ta ga mi rai timung i, Karai Kasang lata jai lang ai ahkying aten hta e, tsinyam tsindam hkrum nga amyu sha ni hpe lawt kawt ai lam de woi wa nna, mungdan langai hpe e gaw gap ai lam hta e, grai na ahkyak ai prat labau langai hpe gaw gap ya wa n re i? Pyaw daw kadaw mai mungkan ni law law hta e, lata la lam jaw dat ai Yawsep a nhkan e, hku wa hkrum taw nga shi kanu kawa hte nta masha ni lawt lu ai, hkang lu ai. Grai naw prat ram ai aten hta e, mungkan na agung alau kaba hkrum wa ai, shi gaw choice nga re lu. Potiphar na madu jan me shi me gunglau wa aten hta, kadai mung chye mabyin mung n re i, kadai ngai nga mung n re dai aten hta. Rai timung, shi ta choice gaw, ndai daram ram kaba yubak hpe nye a Karai Kasang a man e ngai gara hku rai na tawt lai lu na rai ta? Lata la lam jaw dat ai nhkan e i, Potiphar a na mabyin masa hta tsinyam mi hkrum ai rai timung, Karai Kasang na myi man jaw ai lam hpe shi hkrum nna, lani mi na nhtoi hta e rawt jat galu kaba ai Israela amyu langai a na labau hpe bai gaw gap na npawt sharawt wa wa n re i? Tsun ga nga yang ndang law ai, ndang aten ni ndang law i, Daniela na mabyin masa lam ni, ya lahkring tsun na Zake na mabyin masa lam. Everything is choice. Tsawra ai nu wa ni, mungkan gade mi yak taw nga mi rai timung, dai ni nang ngai anhte a na sangawm sa lam hta e, mungga hta ngang ngang kang kang tsap ai ngu ai na lachyum gaw, jahkring jahkra re aten a na matu, mayak tsinyam mi hkrum hkra rai timung, Karai Kasang a na aten ahkying ngu ai bai du wa aten hta, nang ngai a na amying gaw, Karai Kasang a man masha man hta galoi n si ngu ai hpe anhte myit dum let, good choice i ngu majaw, lata la lam kaja hpe e, mungkan na challenges takat ai lam ni law law lapran hta anhte galaw chye na matu grai na ahkyak ai re ai. Nambat masum hta e, lata la lam hpe galaw wa na another C gaw, every choice you make has consequence nga i. Dai gaw yawng hkra na matu gaw mahtai nga i, shi a na akyu pru ai lam nga. Lata la lam n jaw kau dat de a nhkan ni, dagam dala ngu ai mungga hta e tsun tawn da chyalu re ai. Lata la lam jaw ang mat de a nhkan e, dai ni anhte a na sangawm sa lam hta nga ngwi pyaw lam ngu ai hpe shabyin ai mabyin masa lam ni anhte hta e nga taw re ai. Dai majaw, ndai C masum hta na mahta na, another C, grai na ahkyak ai lam gaw, anhte a na sangawm sa lam hta e lata la lam hpe jaw na matu gaw, Christ, Madu Yesu Hkristu ngu ai lam hta nang ngai anhte n htinglu, n htinglai lam ai rai yang, masha dingsa ngu ai nang ngai anhte gaw kadai mung Satan hpe ahkang jaw ai, nang ngai anhte na sangawm sa lam hta e lawhpa ai, marin marit ai, n hkru n shawp ai, pawt sindawng ai, nga ma nga tsun, just name it. Every bad thing is associated with our life nga i, anhte na sangawm sa lam hte kapyawn taw nga, n hkru n kaja lam ni, dai naw nga taw nga. Dai majaw, myit hta anhte kahti galai hti maw wa ten hta, mungga hta 2 Korinhtu daw kaba 5:17 hta, Hkristu hta e marai langai ngai rai nga ai teng yang gaw, teng yang gaw, if you truly live with Christ, Madu Yesu Hkristu hpe hte rau sha na prat hkrun lam hpe gaw gap taw ai teng yang gaw, new creation, shi gaw ningnan hpan da ai wa rai nga ai. Yesu hta ningnan hpan da hkrum ai re ai. Ngai law law lang mungga kaw tsun ai, nye hpung up wa tsun ai ga hpe kalang lang ngai agung alau hkrum ai aten shagu hta ngai ndai hpe dum. Ngai naw prat naw ram ai, i asak kaji 22 ning gaw ya ngai magam gun hpang ai rai nga, i nye asak 22 ning. Yang gaw nye hpung up wa galoi mung tsun, li e, Yesu a majaw hkrung lu ga ai majaw, antsa ba ni gaw Yesu a matu hkrung na shakut ga i? Dinghta mungkan ga ntsa kaw prat pra sa hkrung ai tsawra, magam gun langai hku na mung, agung alau amyu myu hkrum yu law, amyu myu re hkrum ga. Kalang lang gunwi nwi, gunwi nwi ngu ai i, kadawng bang na zawn nga i, amyu myu re le. Ngai kaw du ai agung alau gaw tsawm ra, hkrak ra ai i, mu ra ai, ngu na ngai galoi mala tsun tsun re. Kaja hpe sha mung sa nawng me n ra gaw, kaja shagu mung n re lu. Agung alau du ai, tim dai ten dang ai myit ai. Oh man. Lama na ngai na gaw kashawt sai kaw na gaw i ngut sai. Dai majaw ya na gaw kasa Pawlu tsun ai gaw, marai langai ngai Hkristu hta rai nga ai teng yang gaw, shi gaw ningnan hpan da hkrum ai re. Dai majaw Hpilipi hpung masha ni hpe shi shagun ai aten hta mung, dai hpe shi sakse hpe hkam ai i, shi a na asak hkawm sa lam hpe shi hkam jang ai. Ngai asak hkrung ai gaw Hkristu nan rai nga ai. I no longer live, ngu na shi tsun ai ga rai nga. Kasa Pawlu dai ten hta shi hpaji mu nu kaba langai mi re, manu maka arawng aya hte na shi mai nga. Rai timung, what he choose for his life, Yesu a matu hkrung na. Ngai asak gaw Hkristu nan rai nga, si wa yang mung amyat naw re ai ta. There is nothing to lose to trust in Christ. Yesu hta kamsham ai ngu ai lam gaw, dinghta mungkan ga na jahkring jahkra re, mungkan a na pyaw hpa lam mi ngai ginlut kau ai mi rai timung, htani htana myit ngwi simsa ai hte seng ai hpe, it's already planned for my life. Nye a sanggawm sa lam a matu shi hkyen lajang tawn da. Dai hpe si wa yang mung amyat re. Ngai la tsun tsun rai i, nye a du u, nye a na lup ding lup wa gaw ka na gaw, gaja wa ngai hkrung nga nhtoi nang hte gaja hte chyeju ngai gaw hkan nang nga na, Yehowa nta hta ngai prat ting naw n nga nga lu na ring ngai law, ngu ai hpe ngai kam yu. Second choice gaw ndai re i. Ngai asak hkrung ai gaw Hkristu nan rai nga ai. Si wa yang mung amyat re, second choice hku na ngai dai hpe ka da i, nye na matan gaw i. Nu wa ni, Hkristu hta e dai ni nang e anhte hkrung ai ten hta, mungkan na agung alau gaw ya mung nga, hpawt ni ma nga na re. Satan ngu ai ha agawam, anhte makau gaw agawam nga dingsa gaw, nang ngai anhte hpe e, Karai Kasang hta e tengman dinghpring ai ngu chyeju prat hkrun lam hta hkawm sa kaw na, karawt jahkrat na matu gaw, he is always ready, the Satan. Galam ready byin taw nga. Rai timung, du mawng ai agung alau, anhte hta du wa ten hta, remember, Yesu hte rau hkrung na. Dai rai majaw, real change start with life in Christ, nga i hpaji mu nu gaw. Wu, kasa Pawlu, ye le gawng ba lai wa wa, Yesu hte hkrum ai ten hta e, shi prat hpe shanut shanaw zawn shi hkrup nawn ai da. Dai majaw, shi na prat hkrun lam hpe, mungkan de seng ai lam hpe shi shinggan kau da na, Yesu a matu hkrung na matu shi shakut. Luka laika daw kaba 19 hpe anhte hti wa hte, langai kaw na shi hta hte, Zake yan nu wa ni a na lam lawm ai. Mungkan hta shi grai arawng ya, sahti kumyi kaba rai nga, Roma asuya na tax collector hku na shi nga i. Myen mung na ahkun hkan se hta ni hte nau n shai sam ai, asuya de sen 50 sawng ya jang, ya dai, ကျွန်တော် သိန်း 30 လောက်ပဲ ပေးလိုက်ပါ nga, ကျွန်တော် ကြီးကြပ်ပြီး လုပ်ပေးလိုက်မယ်, sen 15 gaw shi sumpu de dawk nga mai, sen 10 dang gaw asuya gaw du kun du kun pa n chyoi ra nga. Zake gade sahti ngu gaw, rai timung, Yesu a na, Karai Kasang a mungdan lam hpe shi na adawng, tax hta hkawm ai wa rai gaw, shiga ma hkum ai i, shi gaw. Yesu ngu wa hpe shi grai mu mayu ai. Dai majaw shi a ayat mabat nau n tsaw da, ngai gaw ayat kadun ai ngu na n kam tsun ai i, dai body shaming re dang nye kasha tsun yang, gawng nau n tsaw wa a ngu ga i, shi. Dai majaw, Yesu sa hkrun lam daw masha chyat jang shi n mu majaw, lakum hpun gaw ngai, sycamore nga i hpun gaw, English gaw. Dai hpun gaw shi shang madoi na yu. Oh, ndai masha matsan ndai hpe Yesu mu ai i. Mungkan myi hku na shi matsan n nga, wenyi lam hku na shi matsan nga ngu hpe Yesu chye, n hkru n shawp ai lam hpe shi galaw na kan bau nga. Zake, yu wa rit, dai na ngai na nta kaw shang manam nna lusha sha na nngai. Oh, Chyum laika chye, Hparishe ni hpa ni yawng shi hpe jawng ai, i, ning re yubak kap ai ni hte wa rau lu rau dan wa wa i, mungkan hpe hkye na wa. Yesu asan sha re, dai ni ndai nta kaw e hkye hkrang la hkrum sai. Wa, Yesu hpe kam ai myit hte na madoi yu ai wa hpe shaga la na, Yesu htani htana asak hte seng ai chyeju jaw dat ai ten hta, Zake pyawng le wa. Shi sutgan kaw na daw mi tup hpe gaw masha law law hpe ngai gam jaw na nngai, matsan mayan ni hpe. Lama na ngai n hkru n shawp ai hku na maw sha hkrup ai rai yang, dai kaw na htam mali ngai hpe byan na nngai. Aga, myit masin hta e, shi a na arawng aya yawng hpe shagrawm, sutgan yawng hpe shagrawm na Yesu hpang sa. Dai majaw, real change start with Jesus Christ, life in Christ. Kai jaw law. Mungkan hta e maw san awng hku na ngai hkrung ai rai yang, ngai byin mayu gaw, Karai Kasang a mungga de nhtan shai ai ten ni law law re ai. Rai timung, Yesu hku na hkrung wa ai ten hta e, manang ni yu manoi hpa kaji kajaw gaw pru nga ai ngu hpe e hkam sha law, nu wa. Dai majaw, dai ni nang ngai anhte Yesu Hkristu hta e masha ningnan tai ai lam ngu hpe anhte myit wa ai ten hta e, nang ngai anhte na sanggawm sa gaw, kasa Pawlu zawn zawn hkam daga ngu na, ngai asak hkrung gaw Hkristu nan rai nga. Dai makam hpe anhte shaning ningnan hta, ngai hte nye a nta masha ni gaw dai makam rawng ra ai ngu hpe anhte pawm ga law. Nambat lahkawng gaw, change is letting go and grab and hold. Letting go. Shalai kau da, dingsa hte gaw lai mat wa sai. All thing has passed away. Dingsa hte gaw lai mat wa sai. Shalai kau sa hkum lahpawt taw. Mungkan na pyaw hpa lam ni gaw, kai manang ni dung dung dang dang nga dai, dan htan ga jang, tinang mung hkan dung dung dang dang, hkum mayu lu. Manang ni n hkru n shawp ai hte rai nna, nammat lawhpa myit hte rai nna, rai taw nga ahkying aten hta hkum hkan manawn. စည်းစိမ်ဥစ္စာမင်းချမ်းသာက သမုဒ္ဒရာရေမျက်နှာ hte ခဏသက်သည် ရေပွက်ပမာ nga i myen na, ngai grai ra ai kabya, Ananta Turiya a mat na kabya kaw na. Gai, ya hte anhte yawng na sai le i, Kokang ga de byin taw nga, hpaw family, nya family nga ni ya. Wu, shanhte na gumhpraw lu gaw billion hku na re ai hta. Rai timung, Miwa asoya shagyip shagyeng wa ai ten hta, shanhte nta masha ni hpe rim rawng gaw, nkau mi sat hkrum ai ni lawm ai i, timing rai nga, Miwa mungdan gaw. Janghpraw gade lu timung, tinang tsawra ai marai langai e ding rai nna, kadaw kadan byin ai shing n rai yang i, dai hku rai nna, jeyang hkrum wa ahkying aten hta, gara kaw na myit ngwi simsa lam ngu prut na re ta? Gumhpraw billion na hpe i, yup ku shatai di na yup taw timung, na a myit masin, nye a myit masin myit pyaw lu na. Dai zawn re, hkum manawn. Ehpesu hpung masha ni hpe kasa Pawlu shi gaw, nanhte mahtang Hkristu a lam shing rai sharin la yu manit dai n rai. Nanhte shi a ga na yu nna, dai tengman ai ga Yesu hta e nga nga ai hte maren, shi hta e sharin achyin hkam myit taw gaw, shawng na nanhte a arawn alai hte maren, marin marit nna hkalem hkalau ai hte hten mat wa ai gawng shingyan dingsa hpe raw kau nhtawm, let it go. Take it off your old self, nga i. Nang ngai anhte a na akyang jasu, Karai Kasang a man hta e manu ai, masha a man hta e mung n htuk ai, akyang dingsa hpe, let it go, let it go, let it go. Dai gaw ma ni na mahkawn grai akyu rawng ai, let it go. And then put on, raw kau nhtawm, nanhte a myit mang na wenyi hta ningnan wa tai nna, tengman ai hte seng ai, dinghpring ai hte chyoi pra re ai Karai Kasang hpan tawn da ai gawng shingyan ningnan hpe dagraw lu myit ga, nanhte a sharin achyin hkam la manit dai rai nga ai. Take off your old self, ye. Kalang lang le ngai buhum palawng ningnan ni dagraw wa ten hta e kata na underwear mani hkawng masum ya bu hpun tawn da hpe ngai n kam dagraw ai. Nye myit shimlum lam n lu ai. Hka n shin da ha, yi mui sut hkawm ai hpa le, i, yi mui gai manam pyaw sut tawn da tim, i, ngai hpaw sun sun nga gara sha kaw na mi naw pru taw nga kun pa n chyoi. Confidence n nga lo, nu wa ni. Dai hte maren sha yubak hte seng ai lam n raw ai sha rai nna, chyoi pra ai lam hpe hpun dagraw yang, Karai Kasang chye lu, masha mung law law mung chye nga lu, nu wa ni. Dai majaw, kasa Pawlu nang gaw anhte hpe sharin ai gaw, dai anhte a na akyang n tsawm ai Karai Kasang hte n htan shai lam hpe raw kau u da, masha ningnan tai na matu. And then put on new stuff, i. Ningnan tai ai, Hkristu hta e gawng shingyan ningnan. Di a lachyum gaw, nang ngai myit ai lam gaw Yesu myit ra lam hte htuk ai i, nang ngai tsun ai gaw Yesu myit ra lam hte htuk ai i, nang ngai galaw nga gaw Yesu hte htuk ai i, nang ngai hkawm sa nga sat lagaw gaw Yesu madun ai htani htana hte seng ai, sumsing de hkrang wa hkrun lam gaw rai nga i. Let it go, let it go. Akyang dingsa nlang hte hpe anhte kau da ga. Nambat masum, real change is process. Kaja wa galai shai masha ningnan tai gaw, it's a process. Sara Mawsa nawng hta hkup tsup ai gaw n nga gaw e, shani shanang ngai sharin la i. Mungga hpe e lang lang hti ai dan hta hti dat shagu ngai sharin la hpa galoi ma pyi u ra. Sharin la ai ngu gaw sharai na matu re, nu wa ni. Sharai na matu re. Sharai la ngu gaw sharawng awng wa na matu re, tsawra ai nu wa ni. Kalang bai tsun na. Moi ya na mungga i, shaning nan kaw ma ngai kalang tsun sai i, tim kalang bai madat wa ga le i. Mungga hpe anhte madat hkam la ngu gaw sharin hkam la na matu re. Sharin hkam la ngu lachyum gaw prat hkrun lam na ra rawng ai lam hpe sharai na matu re. Sharai ai ngu lachyum gaw dai lam hta anhte sharawng awng. Tara nlang ai ni a bawng ai hku hta n hkawm, yubak kap ai ni a lam e n tsap, jahpoi ai ni a hpawng hta n dung lawm ai sha, Yehowa a tara hta awng nga nna sharawng awng ai, man, walking with the word of God is just so good to me, ngu ai, taste it. Ndai hkam sha lam hpe nang ngai anhte myit ra ai. Dai hta kaga, nanhte a mai kaja ai amu galaw hpang ai wa gaw, Yesu Hkristu a nhtoi du hkra dai hpe shatsup shatup na ra ai, ngai myit mu nga nngai. Kasa Petru dai hpe tsun, kasa Pawlu la tsun tsun re lam hta i, it is all about process. Dai gaw anhte a na sadi dung ai lam hpe tsun nga i, sadi dung ai. Ehpesu hpung masha ni hpe kasa Pawlu tsun ai mung, ndai ga sha re, dai rai nna, masu matsa ga hpe kau da nhtawm, langai hte langai tinang a htingbu wa hpe tengman ai ga sha tsun nga mu, anhte galaw ging ra process lai i. Kaning rai nme law, anhte shada da daw shan ni rai nga ga ai. Myit kahtet timung yubak hkum galaw myit, nanhte myit naw kahtet bu nga yang, jan hkum shadu myit, nat hpe mung shang shara hkum jaw e. Npu gaw chyoi pra ai Wenyi hpe myit hkum shayawn myit. All those are the things that we have to do every single day nga i, shani shanang, anhte galaw ging galaw ang ai. N se ai ga hkaw mi mung nanhte a n-gup na hkum pru myit. Madat mara nga ai ni a matu akyu byin hkra ra nga ai hte maren shadaw shalan lu na matu mai kaja ai sha a tsun nga mu. ပြောဆိုခြင်းအရာ၊ နှလုံးကြံစည်ခြင်းအရာ၊ ndai lam ni hpe e galaw nga na matu shi tsun nga re ai. Tsawra ai nu wa ni, matut na shingran laika hta anhte yawng chye i, Smuna mare kaw na, dai Smuna mare hte seng na ngai kalang mungga htawn ngut sarai majaw, galu galang ngut n tsun sa na i. Dai ahkying aten na mabyin masa lam hta e, shanhte a na myit mada lam grai hkyet taw i. Hkristan ni a na nga tsin yam ai ngu dai aten gaw degree htum ai dik ai aten rai nga i. Tim Smuna mare kaw na masha ni hpe tsun ai. Madu Yesu a na mungga Yawhan gaw i shingran laika nga na i hpaw hpyan ai hpe anhte hti hta, si hkra maju jung nga u, shaloi ngai nang hpe asak janmau jaw na. Kasa Yawhan Madu Yesu Hkristu hpaw hpyan dan ai lam hpe tsun shana ai ten hta, sadi dung ra, shani shanang anhte galaw ra nga ai lam hpe e tsun nga re ai, tsawra ai nu wa ni. Dai re ai majaw, nanhte mung tintin larau radau rai nga let, nanhte a kamsham myit myit hta san seng ai marai a shajat nga mu. San seng ai marai hta chye chyang ai, chye chyang ai lam hta koi gam ai, koi gam ai hta shakut sharang ai, shakut sharang ai hta tara hkungga ai, tara hkungga ai hta hpunau hpe tsawra ai, hpunau hpe tsawra ai hta n gaw n wai ai myit a shajat nga mu. Kaning rai nme law, dai hte gaw nanhte hta e rawng nga nna, law htam wa myit yang gaw, rawng nga nna, continuous tense, rawng nga nna law htam wa myit yang gaw, anhte a Madu Yesu Hkristu a chye chyang ai lam hta nanhte kaman lila rai nga ai hte asi n si lu na myit dai n rai. Dai a lachyum gaw asi si lu na rai. Madu Yesu Hkristu a na mungga anhte hta e rawng nga nna, dai hpe kamsham ai, kamsham ai re ai majaw, san seng chyoi pra ai hpunda hpe hkan ai, san seng chyoi pra ai hpunda hta e anhte nga ga re ai majaw, anhte hpe shayuk jahten shangun ai lam ni nlang hte hpe koi gam ai, koi gam ai ngu ai hta e, dai ni sha ne, hpawt ni hpra ni sha ne, nawng e shakut sharang ai. Shakut sharang ai lam hta e tara hkungga ai, what the Bible say, mungga hta hpa baw tsun tawn da ai ngu hpe e, anhte shakut sharang ai. Tsawra ai nu wa ni, Yesu hta hkrung lu ngu gaw grai gut ai law, kaja wa nan grai gut. Re, mungkan ga na jahkring jahkrat ai tsin-yam tsindam, myit ni jahta lai wa, challenges ni a marang e, myit kanyung hpa lam ni law law re. Rai timung, Christmas aten hta anhte lum la gaw, ndai prat hkrun lam hta nang hkrai n rai, ngai hkrai n rai nga nu wa ni. Yesu wa anhte hpe n-gun jaw na re. Yesu wa anhte hpe n-gun shaja ya na re. Yesu gaw anhte hpe lam woi ra na re, ngu ai myit dum let nna, masha ningnan tai lu ai ahkang aya hpe chyeju shakawn let, dai masha ningnan ngu ai sanggawm sa lam hpe, ndai shaning ningnan hta matut na anhte prat hpe gaw gap ai hte nna, anhte dinghku ni hpe law la ai mungkan kaw na, anhte maka ga, sharawt ga, Yesu mai kaja dik ai law ngu ai hpe, shu mashi shu masha prat ban du hkra tsun lu na matu gaw, kaja ai lata la lam hte nna, Yesu hta shangang shakang sa wa ga law.